Нигматуллин Идель, Юлдыбаев Рамиль, готовимся. Стрельба по готовности.